Ya farinono anila mano nang liale mungshano bo nang tokeno anile be bakto hana yango seo nangani kha tuma nangani kha sama usubra kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai sukna hawa bebak dopha podre podkok bai kok sanai rok kaitor ni yak bai snamjak bebak borok no kaitor no Kristo no lob lai mang tongnai a lob lai nai rok ni bisingo nung bo khoroksa khopjagana Panani pila o olang mani khorang pananai tonai jotto khapani takukte bukuk sona ang haina hai tini o pandawo khapangya pharilam sokjapyo belai ke hambai narok jotto no o pandano nainai mani bagui te kaitoni kokthai rok no khna regui srang regui tomani bagui narana belai ke hambai jong amhai kena buskangni salrogobo kaitoni kokthai rok no khna reglainai srang reglainai tini ke jong khna lainai phunukjak mani bijap
Remsni tang banismi tang sini jorano tui. Subrai Jesu Kristo Johanna Funugo Israel da Fabisingo kaisa kaisa bosango korok saijene ike matangnai hnai. Kaitone asok phangbuskango Israel song simi tonglak. Sungsarni kubun dafani borok bahina aratongi bainai. Kaitone asok phangbuskango soginai bewakno rikufur sumjak mamang. Abo kahambai kathar sumjak hanmani kokse. Borok ni yago keplaini mari kazu bedek tilaijak engana. Sengsar hamya bisingo soitan no mesenei keplai engai manmani bagai afro tongthoklai jak engnai. Poitoklaini motha kaitorni ganaku ko tongi bainai. Hari okok thairok no tuichung tabo kaham ke khnalainai sranglainai tamokhe resap mangtang sakhna bising tuichung bekhana tiar khlai nalaigrana.
Khanawi tongnai khapani kisingno ang tinini o lamani khorang pandawo hain hai mathanaisa sobrai Jesu Kristo ni mangkatharbai khapang ya phari lam sok japhiyo kising tinini pandawo ke chung khnalaibano sranglaibano wansolaibano smai katalni paithakni bujap phunukjakmani bujap remsnini tangbani simi tangchinai jorano tui khanai tongnai khapani kising chung puila sukang khok tangai nalagrasne oro phunukjakmani bujap remsnini tangbani simi tangchar jorao tamo sijak tong oro chung sijak nolaibo juda bosongni borok khorok saichinei Ruben bosongni borok khorok saichinei tei Gad bosongni khorok saichinei Aser bosongni borok khorok saichinei Neptali bosongni borok khorok saichinei Manosi bosongni bahaino borok khorok saichinei tei Simeon bosongni borok khorok saichinei Levi bosongni borok khorok saichinei Isakar bosongni khorok saichinei Sabulon bosongni bahaino borok khorok saichinei Joseph bosongni borok khorok saichinei tei Benjamin bosongni borok khorok saichinei Sil bujak baikha nei chungro seijak nuglaio bosong kaisa kaisao borok khorok saichinei kese sil bujak baisio khnai tongnai khapani kiching oro chung Israel rokni bosong chinai rokno butrang khe seijak nuglaio borok khorok sasao Bible o omhai waisi tha sakha bomhai khe hamale butrang khe waisi tha sajakha nei tei borok khorok sa saphio Bible o omhai khe waisi char sajakha nei saimanya bomo ba soi saboni ba soi tamokhe kwbangma thaio a bosong kaichinei hnaile seijak chung nuklaio waisa usule abo haiya akorokhe bahaino chung nuklaio tamokhe ang asirikno saimano abono slaithani kaitorni nahormung tongnai bumung dari khlaijak thaniwo chung puila nuklaigraka Juda ni bumungno ayangle suba okra hamale Ruben se okra boni mungse jottoni sai sukang na tongmani tamokhe o Ruben jottoni slai okra selengma singsa tongmani bagui a okrani thaini yakni makep lekha haifana bo oro butrang khe seijak bumungale khobjagui no tongkho sil tokjak thani khobjagui no tongkho tabu khao sungmung kasao jefru Christian rok sumsok khlailaibaio apru borok muthangjak mung manjak khe tongmani aboni yakni de keple thrungna kepleya tamokhe sokat kaham thakjak nole aboni le yakni keple sinai kwangma poito khlainai tongwano muthangjak kha tamokhe sokat khe manliya amhai kwangma poito khlainai tongnai kaitor bobo tui khe borokno busoi khlai abo chung oro Rubenni bisingtui nuklaikha Ruben boni puilani thaino keplekha bo boromni thaino keplejakha tamokhe bebakno bo keplejakya kho Ruben bo oro mung khojagui no tongkho tamokhe boni mung puilani slai ulo wngkha boni mungse puilao wngna tongmani tabuk Juda bosongni bisingtuise sobrai Jesu phaio khnai tongnai khapani kiching sumsok khlainai borok bo kaitorni muchungtui tongya borok bo omhai kheno yakni kepleo borom kepleo podrepot kepleo hamari kepleo o bumung butrang khe seijak tongmao chung dan bai Ephraim bosongni bumungrokbo nuklaiya o bosong kainanui no dofano takjak mutaino khulumna chubalaikha khnai tongnai khapani kiching okra
rokni bijap remjisar ni tang thasi wo nugo laibuma sawo dan bosongni bororokno pila dophawo takjak mataino khulumung tobui sirolai phaigrawo nei ulo khena dega tagise khulum laibaisio borok sanaklaiwo Jeroboam haike Israel songrokno somsogo kiklaika bobagrarokni bijap kangsa remchinini tangni jicharni simi tang thanchi jorao chung seijak nuklayo bisi saisani jorao dan bosong kaitorbai khairok jakuk nai awni bisingtui chung teibo Simon laibo je safana engtheng somso khlainai sani sako kaitor khairokui mana bisi saisani jorao dan bosong dan songrokbo tongi bainai tamake tekto kotorni jorao borok kaitorni bagui kok sabai thing neile borok sil bujak bai glak khanai tonjani khabani kiching joto borok kaitorni kokma saya ma pirya oro dan bosong tekto kotorni jorao sobrai Jesu Kristoni bagui ma basa baiya Ephraim songrokbo hain takjak mutai khulumna nina borokni chaya takjak mutaino khulumlaio Ephraim bosangrok aboni bagui abono borokni chaya Husia bijap remreini tangsi snewo chung noklaio Ephraim takjak mutaio kobul sonui tongui mani bagui bo saichung susukhe ma tonglang thung omo Israel ni salgra baini bugra hani kokse tamke muitanaragdi aro Ephraim se tuidul nai sa Ephraim na bugra hano baknai bakthangke sekak nai bo jeng akorno bubagrarokni bisap kangsa remchi sani tangni chidogo nuklayo borok khorok rasai tei saibri chibri sil tokjak thaniwo Ephraim ni thaiwo Joseph sengkha tei dan ni thayo khe Levi engkha osai bosong tei borokno tekto kotorni jorao kaitorni bagui basai kok sabainai rok khnai tonjani khabani kiching Hosea bijap remchi sani tangcharo sawo Ephraim ang nono bahai khe yakarei mannai naijeng oro sijak nolayo kaitor samani amo bo Israel songrokni phaiching bokharo phiokha kaitor sananayo ang haiklai manya kubuino bo borokno khibiwi roya somsok khlaiphano Israel dofano kaitor khibiwi maya Israel homani engkha Israel na bo Israel dofano motha hanna muchungkhe motha na hnai honai hnai makhakao tamke oro tei mothani kok tei tisa jakliya tei khursa jakliya tamke khorok rasai tei saibri chibrui ni kok kaitorni bagui kok sana bagui sil tokjaknai rokni kokse sajagui tongsio kaitor boni bagui kok sanai kwrui hinkhe kok sanai basabaya sak ohano bo yakarya khanai tonjani khabani kiching nung tomongno kaitorni kokno pirya saya hinkhe bo tei khorok sana basaronai kwrui hinkhe bo ohano bo naragui no tongnai khanai tonjani khabani kiching phunukjakmani bijap remsnini tangchukuni simi tangchi jorao tamo sijak tongchung khok tangini legraswana oro chung sijak nolaibo aboni ulo ang naisigi naiba borok kwbangma nukha asuk kwbangma borok rokno kebo lekhabaiya aro joto hani joto bosongni joto dofani tei joto kokni borokno tongo borok rikufur kanlaijak khe yago khajuri bedek tuilaiwi asuk phang bai mera bwsani bwskango bachalaijak borok sotonai hai nei je khoklaikha asuk phango asugui tongnai kaitor baise tei mera bwsa baise chung mothangjago naichingaro swijak nuklaio juhon nubo nugo tei khubo khnawo oro je wngui tongmano tabuk je
khana rojagui phono rojagui tongmarok no bo khnawi nogui no tongo TV o nogma hai kheta kubuino mothang borok asuk khe bangnai tekto kotorni jorao kebo asuk bangkha asuk ongkha nei lekhawi manglak kai tor simise asuk ongkha nei lekhawi mansinai amorok bini borokni bisingni mothangjaknai rokse tekto kotorni jorao se hayung ganangui kothoma kaham soikhe pirjaknai kijing tabok pusi pirjak yakho tabok asuk jora kwbangma manlaiwi tongma jorao motha samung jarawi maniano a bisisni tekto kotorni jorao se borok khorok rasai tei saibri chibrui rok samung charoi paibenai tabuk asuk jora kwbangma malaiwi tongma jorao motha nung ang poito khlainai rok samung charomayano borok khorok rasai tei saibri chibri rok bisisni bisingono charawi ronai tekto kotorni jorao borok kwbangma mothang jakbainai thanai pandao jeng okongno salaikha muitonare kiching tekto kotorni jorao kwbangma borok kaitoni thani bukhaki philnai tei mothang jakbainai tei kaitoni bagui borok bo buthar jakbainai borok kwbangma tekto kotorni jorao mothang jakbainai mothang jakma bai tongthok jakbainai khnai tongnai khapani kiching ang sana muchungo kaitor mothang mani mamlaisai sal kotor kukle tawkbo bwskangni salo khose bofro male a bisisni salo bisisni molo angi mano a poito khlainai rok a jorao buthar jakbaikha tamokhe paithak jora borok poito krak gja anglangbainai mathai simani kothoma kaham remni chibrini tangchi thawo subrai Jisu Kristo sau tamokhe soiman suknai borok bo se mothangjaknai a borok rok paithak jora soichokui manlai mabai mothangjakbai kha ahaiya phola kathar borok no sil tokma baise borok mothangjakbai sio mothangjakbainai ri kuphur nicheng thaijingo khokna laikha abole borok Kristoni kahamno machom baikha homa kokse chini kaham thakjak baile cheng kaitoni bwskango bachawi manlaiya kiching tamni hinba abo kaitoni mokolole hamya thakjak khose angkhakao nang kaitoni bwskango bachawi phrule hamyama ri chumuile bachawi glak nei khajuri bedek abo tomhma kok omo Greek kok baile tal phangrok no se hono borok Kristo kaplai angbaikha homani koksomo Kristo tei waisa ohawo phirokui phaiphinai apro a bororokno ungklok lai loblai resaplai phailebenai hano yakarna phru korai petwa wo kasai Jerusalemo lobjakmani subrai Jisu Kristo abo krusni lama se bo himui tongo aproni simi boni ungklogo borok kwbangma chengmani borok kwbangma phaina chengmani tekto kotorni jorao bo borok kwbangma boni ungklok khe phaibai phionai Kristo ohawo tei waisa phaibifru tekto kotorni jorao boni bagui buthar jaknai rok mothangui tisajak bainai bobai tongroinani khnai tongnai khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi nungbo haino mothangui tisajaknai mulphili tisaitlanjaknai na khnai tongnai khapani kiching Jisu se lama sukhao thangnani lama bono poito khlaidi yasjakdi nini khabai jengtaba ke phunukjakmani bijap remsini tangchi sanismi tangchi ni jorao thalaisiwana oro jeng swijak nulaibo suari rok bebakna a asuk phangno a okra rokno te a mabri rokno chor sakhe basalai baikha hakhe borok a asuk phangni bwskango patap sakhe kalailai hai nei sai kaitorno loblai baikha
Amen. Ilem by Pan. Molbrum brum chini kaitorni she. Chini kaitor molbrum brum jengsa sakhe kaplai engtheng. Bo molbrum brum lob saktheng. Hambai rojaktheng. Bori jaktheng. Amen. Omai ke changro sijak nulaibo. Oro mothabu tongo. Sumai kasamni kathar borok-rokbo haning tongo. Tei tektokotor ni jorani kathar borok-rokbo haning tongo. Tei suwari-rokbo haino a lob laithani lob soba solai kha. Suwari-rokno teiwi ang kisa sana musungo. Suwari-rok mothang jakna bagui kaitorno lobui resaplaiya. Kaitorni tongmung kahamni bagui se borok bono lobui resaplainai. Sebarok male suwari-rok. Borok-rok kheba tamni bagui lobui resaplaibenai hamale kaitor bai maya sajakmani khairok jakmani mothang jakmani bagui. Borok khe mothang jakmani bagui se lobui resaplaibenai. Okokno moidanar dikiching. Suwari-rokni sumsokri. Aboni bagui mothang jakmungno teiwi resapna nangya borok. Khanai tongnai khapani kiching chung tabok khe khuk tangi nalai grasuana phunuk jakmani bijap rem snini tangsi thani simi tangsi brijaro tamo sijak tong. Afru okrarokni bere khoroksa ano hainni sungkha. Ori kufur kanjagrok borok sebarok klaina nei. Borok boroni phaibaina nei. Hodasa ang abo saimania nungse saimannai nei ang sakha. Bo ano hainni sakha. O borok belai satok jakmani bisingtui kaham kerengkhe sok phainai rok gejase. Borok mera busani theibai rokno sui kufur khlaikha. Naichangaro sijak nulayo kiching phunuk jakmani bijap rem snini tangsi thani simi tangsi brijarawo. Oroni ari kufur kanjagrok motha engma tongkhe johon sini khamung kaha khe nei angle makhakao. Boni jorao bo poitok khlainai rokno suiwo. Bo mothano teiwi kaham khe saimanjak. Aboni bagui bo borokno hamjakmung akorokno teiwi suiwota. Bo oroni ori kufur chumjak rokno le sinigralia. Mothani mari okra rok tabo chukno hao gja. Borokbu saimano amorok mothaya nei. Borok alka bodol rok tektokotorni bisingtui par engbonai rokse a borok motha tektokotorni bisingtui malai glak. Khanai tongjanai khapani kiching nang tumangno subra Jisu Kristono poitok khlainai engui tongkha angkhe nang mothao khobjakkha. Muitanarokdi tektokotor abo kaitorni bus o hao salsa sok phainai. Aboni sakangna subra Jisu Kristo mulphiliti saitlangnai boni mothano. Tei motha o tektokotorni bisingtui malai glak. Sebarok tektokotorni bisingtui malai nai hamale je mulphiljak thani khobjak yarok. Subra Jisu Kristo no nornai rok. Subra Jisu Kristo satui tongya borok. Subra Jisu Kristo no khabai yasakya borok. Khanai tongjanai khapani kiching subra Jisu Kristo no nang poitok khlaidi. Bose lama bose kubui te bose mothangnai. Bose chukhao thangni lama o hayung komori thangnai. Salsa komori thangnai. Kiching nang subra Jisu Kristo ni yagromui tongkha angkhe nang mothangjaknai. Nang simiya nini mapha takho bukhurokno bo nang haina nang je simano Jisuno teiwi simano sadi hakhe borokbu jotto mothang jaklangtheng. Khanai tongjanai khapani kiching chung bwskangni pandarogo teibo kaham kaitorni kokthairok teiwi salainai srenglainai teiboni hamariya jaklainai yakobo gobang jora kri khaba orono pairo laigrasiwena kaitor nangbai tonglasitheng hambai. Khapani kiching belai ke hambai o pandano naiwi kaitorni kokthairokno khnaragui srengragui tomani bagui nono belai ke hambai maruo. Jeng tini khnalaikha tektokotorni jorao subra Jisu Kristoni mungui butharjaknai rok
borokni pholano subrai jisu mothangnai Israel rokni bisingo subrai jisuno poito khlai mannai rok bobai mothang jagbaiwano bono poito khlai mannai rokno bo sinibo bo sil toginarugo bo borokno je sakhyaw mothangnai sangsar ganangaino borok rok thangnani lama rwjakbainai paithakni jorabo je poito khlai rukmanya borokni bagile tei mothangjaknani khen phaiglacha sukno hawa lob laimani khorang suri laimani khorang abo simino kuplang ngui tongsinai aro tai kirimani khorang tonglacha wanama khorang chirikma khorang kapma khorang tonglacha a lob nairokni bisingo nungbo khobjagana angbo khobjagana hadi okok thairani bagi jeng tabo kaitona hambai lainai tei suri oi pannana mathakma bukha thanglaisyana suri dai kuso tonai china phakai tonana belaike hambai nini kok thaini bagi nini kok thai khanake jeng bukhawo khagsangma khasrangma tongthokma mano te phakai tor bukha basawo nangbai tongwinani kok rokno khnakha hingkhe belaike jeng bukha srangui phayo pandanai tenai jottoni nibo sarokno chubadi nangbai tongwi mannani nini oro soguinani chubadi apha borokno chubadi nini hamjak mung khairok mungno teibo kahamke bujina manani nini kok thairokno teibo borok khanawi bukhaw chumanani chubadi surima jisring bai sana amen belake hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono opandan naitomani bagi jeng panda pairalaisnai buskani panda wa haina hai malalaphinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonasitheng hambai हाइदि थांनाय बान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोना लायग्राना थांनाय बान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा ए गाइटर खाफांनि गिचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायबानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमसिनिनि तांबावो बसंनि बरक खरक साइचिनि रक सिल बुजा खनै साजाकनाय रक ओंखोना ए रुबेन बी लेबी सी गाद डी जुदा खाफांनि गिचिं असंमारिनि साख्लायमुं खोनाफंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बी सी डी बमो ओंनाय साहरबायजादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो जों sak sakno beibai mangkhojakna musunglayo muitok thaijagani musunglayo elem baksawo kaitoni samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana
Ani folani khap sangma le nang no Ani bekhano shishong nai le nang no Angkelai tong furu khochanai nang no Bai krup zag lang mana Nai thong lương nai nang no Nini mong se ani sha khang kai to Nini mong se ani bithi kaha Nini khai rong ma se ani
Nungle maya guna, nungle khayo mata, nungle hamza matere maguna, nungle mutha naifa, sanotiyo naifa, lamata marna yafa. Nungle maya guna, nungle khayo mata, nungle hamza matere maguna, nungle mutha naifa, sanotiyo naifa, lamata marna yafa, lamata marna yafa. Sazra polata, nam si mi lobda.
Tripura haste ni choto lukurogno Diwali te Dhanteras ni ani hamzagma te khaka ham yaparo. Ochen sasha nai thotok shalno rege Shonakomol Jewelers norong bagi tugi phaika Dhanteras Dhan Samriddhi offer. 너로니 랑짝 그자는 실라이 그달 헐마 그나 랑짝 문어로 파이냐니 셰프만에 offer चेंगे रिजन 14 अक्टोबर निजिनी 25 अक्टोबर जोरा और रांसानी मेकिंग चार्जेस तोंनाय 25% आओ ते डायमंड मेकिंग चार्जेस तोंनाय 100% आओ शोनागोमा ज्वेलर्स ऑर्डर खाई जुदा जुदा चेन ते डायमंड कलेक्शन रो गुनरो नुगुई माने हमसक सिमिया को ते बकोत माका हम तों फोनरो ने बादे शोनागोमा ज्वेलर्स हो किसना डायमंड 25,000 ने मनी पाइके स्कूटी ते कार मननी सेबो तोंनाय जो तलुकुरोनो धनतेरस ते दिवाली नि हमजमु याफर ओ दिवाली ओ जो तनि नगनुको माइफांग ते खलफांग बाय कोप्लुं अंगि दं Ochen sasha shalno te Shonakomol Jewelers lukurogno hamzagma te kobong yaparo. Hamrai